Kardom, neli men ke Rupsani Tissopi. Lapen inut kehirji amen lake Michi Ana. Lani kangsam apor, Mon Jirso akejap, imung klo i-ong. Nangtha, ja ho Michi Ana, votek, voso, sarpo, nano, kanchar, abolon kedopik. Laso ahut tangte, sampri ne kejun nephan. Pini ke, chero poha nerung ne-an, moning adap le, puthot chetong thudonang. Bai, neseng pang-ong. Nesar tiang ven kormantu adung nang thangteng vetsi diary ro kepan. Bai nang selet le-ong he. Machar pen nang ketang. Nang nopak, nang odong si, ri pen kevang thu. Ne sami met abang, tharai bo kevang, theklong pen neseng karong thu ong si. Idung erai kopima kedo-an ta tini lapsi chetheklong. Thangme po abang, chepan rumpan poho seleng kelok kapending, pangdon bongset, bai, nang chelon ong, nang thangme po tungjang, poho along kachesek vojaro ani kapending, chabing nang odong, bai nang abolon kedopik ta, ranam po mengpang, neseng nang do i-ong, ne kamunthi nang konatsi chelo chima pu. Bonta nang chelo dam nidung an. Nang nerijan nang otponsi, nang lopon ha lang bera nang an. Nang thangmepo abang thengpi arong along chabeng kelutsi pangjangjang. Nang kibut achabeng arki kijume, urong piang bong kedo gutho gora matum anta, nang karjudunsi edung nang ingni dun plongso. Ne sami men ajang abang, seng chekhang ange pin seng karong pen kedun nang asungsi. Chitopi ta seng nang karong dunso ta kali, si atur keme nangpidun la itum banghini aphan. Chiklopi atur kethelo ma nang hana pirpi ven bang. Dampijo kari karo dam nang kijuidun la itum along. Si lun rapet kan rapet la itum ha manghu la pirpi along. Kardom. Lalo nonke Indrajit lo nonke. Longbiram Rongpi Manigama. Longbiram Singna. Lete mo pila hang kuro. Lam Rupalim Tissopi aphi ladak hirji. Nangki hirji hang. Indrajit Teron aphansi choningri. Lapen Indrajit Teron aphi kali dan teaching na Rakesh Tokbi. Kardom, neli men Thare Indrajit Teron, neli Rongkhelan pen. Neli pini hirji amen lapuson helo, khei amekkri. Pai amekkri kipu la nangjoine. Khei lapen rat kesung la nangjoine. Khei aphan la tengmedet. Khei aphan la nonglo jodet. La nangkok chepathedundet. La nang rat kesung phodet. La nang rat mekkri meklang pen. La nang rat aphan tengmedet. La nang kachekrong rat asongja. La nang kachekrong paroka. La kachesong khei anokve. La kesungdun nang ke rat. Kardom nanglo. Josbe Kahorloma. Burkhamthur. Indrajit Teron. Alangli pini non ladak hirji aphan neli Rakesh Tokbi aphan si choningri. Oi, jumisen de. Rakesh Tokbi aphan nangli Bikram Timung. Jumisen. Metro ateng lo. Jumisen, jumisen. Kardom, ladak pini, mesen. Wang nira bang nolong. Nangchetong. Mon pen kedo lang pu lang si, mon kami. Neli hirji amen lake, neli Neli Rengbom apirthe. Ne Rengbom. Bai, lang ke-o. Ilitum apirthe ta. Di, athak pen nanglanglo tangte alir along dopik nanglang. Lapen lir chitsap si theklo. Arum nangsonduklo ma, ingsu arnangsi arvi ar-e ta nangthip. Nihang alam thu pen Sampri Kerang, kaike nang-ingnek thim angve. Non tangte nang-ingnek ak amat ili duk duk suwa. Ajo apor Manai Kerang nangturbomsi ili angbong angthek nangpachelong. Nonke atur le nangtur vang ta chepangthek thek vangve chenam. Ser atiluk kacherai aphan ma ining hithak dun-e. Atheke aning abang amusui pina. Rongrup kedo ahut kejui ko-an lone ining kangsam. Ar-i arve le dam sitame bangsen. Kopi apot nonke atuk si nangdodun thik saide. Anle chethe kache-en sita sangha. Kemesen abang aphansi adim keme pekji ma pute. Hala thangnat chinine dunde aphansi dim keme peklo. Kedukdet aphan kachini atum jompik tema. Plangjin aphan pulote amek kachecharche ari akeng avedet atum ta chinive. Langno dak ahormu majok dak hindiri sitame ardi dopik pu abang masap ta mathadamde. Langmesen ahormu majok ta ar-i phre anta lake athaksi le anve. Irideng along serup dokok te ranam aphan anta chini thuthedet. Avedet ahut le pute kengri echordom thuho. Lasi sopirbi along alam chethan-et sitame jurun-e. Lasi nangli pen neli angbong kachepangthek nangji ke kenangsot. Lalote ilitum adim klarji. Lahelo ilitum aphan. Kardom. Rakesh Tokbi, Purbangshu, nangli hirji, mesen hirji, nelitum aphan nangpaju. Rakesh Tokbi aphi ladak hirji, nangkehirji. Jumesen de, jumesen. Bikram Timung. Bikram Timung aphi, Mirtali Timungpi, nangli to. Chichi. Kardom, lammet chinong according jirdan. Neli hirjir amen lake Ipi Alamet. Ipi Alamet. Nepi alam ne chinghon chenam. Ipi Alamet helo ili kheipi amung. Elam eki pensi kheipi pu manghon. Lammet lamchong do pensi Karbi akhei pu ejongkang. Ipi Alamet dosi kheipi pu ehokkang. Ipi, ili so Karbi ajang yuthe hache pensi mamam pusi echarli kataram aphrang. Lasi Karbi akhei pu tekang. La jutang mute lammet si kethe. Pensi Karbi akhei angthek keklang. Ipi alam asaro pen chot ta isi khei pu angthek ajakong thepang. Karbi lammet helo kethenei. Lammet pen helo kheipi angthek kejor. Ipi alam pensi kheipi pu pangthek dam. Lammet kave ke kheipi pu ne. Lammet kave akhei tang ethek ta sose. Ipi alam kachinghon kenangsot, ipi alam kachinghon theta. Lasi nepi alam ne chinghon chenam. Kardom, lammet. Kurvangthu Bikram Timung, nangli jumesen nangli jumesen nangli. aphan nangpajirpo. Non alangli Bikram Timung aphi ladak hirjir, nangkehirjir neli amen terang ipo. Mirtalin Timungpi. Mirtalin Timungpi aphi nang Rajibson Rongpi ta chisi. Rajibson Rongpi report na, Rajibson Rajibson. Danielson Timung. Danielson Timung. Mama lo, itu mustaf kira. Kardom, neli Mirtalin Timungpi, ne rong lake Nijang rong angbong. Neli ke arlo ri ajar marum tu nangchitun tha. Chephong ra ne remde, chephong ra ne remde, doverji kalongsi, sungsi ne chirji, rirseng sang tirbi, puan de narani, aphi phi bomsi, pirdeji arani, lobom hai ilong kiri, rirseng sang pirbi, onengji arnisi, komatsi chiraiji, mo kevang arani, manjira kisungsi, ta komatsi iraiji, mongviti asonsi, ejapji arnisi, chorolo ne porchun pa. Control, Mirtalin Timungpi. Non Mirtalin Timungpi aphi Rajibson Rongpi. Rajibson Rongpi aphi Khonsing Bey, nangli chisi na. Itum si bram ong lo. Non an ke men chibi ne. Nang lo. Nang lo pra lo. Kardom, neli men Rajibson Rongpi, neli rong lake Santi Hedi mate Balipathar. Pini neli nanglitum aphan hirjir nangpajirponji lake kilik apor. Kilik nangli rangrang, ticket chithi hangprang, ticket longlok abang, muthi damrang kali kalang. Hairet te klarchen nemahang, remdet te rukta maha chihothang. Rongbe rongthak arat do-an, adapprang dapprang, tangka kehang nangdengprang, sarpi sarpo riso ejang chirukrok le, sarpimar anglok ade nangketang, tangka, tangka, tangka. Kolo nangpinom ephan tangka. Hai, hai, hodai le nanghangver kali tangka. Jokne, jokje ne ta pidun dalo nirjeng tangka. Kilik apor aini muthi sumdet khang. Halo. Kurvangthu, Rajibson Rongpi. Non ladak ilitum angno hirji. Khonson Bey. Khonson Bey aphi Rensing Bey nangli ta chisi.